O, witajcie moi roztomili. Przede wszystkim chcę wam wszystkim złożyć życzenia, co my oglądacie sobie te święta, które mamy tak kiepskie jak Łońskiego roku. Ale życzenia będą genau takie same. Zresztą te zeszłoroczne, tam do link, że może posłuchacie, tam więcej będzie czego ja wam życzę, bo życzę wam genau tego samo, co Łońskiego roku. Bo tak w praktyce się niewiele zmieniło. Dam tam też linki do innych filmików moich, przynajmniej dwóch jeszcze, które są dosyć takie polityczne. A to z kuli tego, że dostał bardzo fajny brief. Taki dosyć długi, widzicie. Ale jest tutaj pora rzeczy, które mi się podoba i pora rzeczy, które muszę tej osobie odpowiedzieć. A można odpowiedzieć nie do tej osobie, bo widać musi być więcej ludzi, których to nurtuje. Na początku wam tak fajnie sami pisze: Panie Leonie, co pan robi w tym PSL-u? Pan się marnuje, do nich nie pasuje. Ma pan od zawsze wolnościowe poglądy i swój własny śląski dorobek. Dziękuję za takie docenienie, że mam jakiś dorobek. Bo myślą, że może żaden nie widzi, co ja robię. Ale widać, że i tacy, których nie znam, bo to osoba osobiście mi nie zna, no ją znam z Facebooka. Co ja robię w PSL-u? Ja nie robię nic w PSL-u, bo w PSL-u nie jest. Ślązoki razem mają podpisaną umowę z PSL-em, a mają ją podpisaną po to, żeby realizować swoje cele. I w tej umowie najważniejszą rzeczą jest język śląski i etniczność. I współpraca w zamian za to z PSL-em przy wyborach. Tak do parlamentarnych wyborów, jak i wyborów do samorządu. Powiecie, no ale co tam PSL? No widzicie, to jest jedyna partia, która jest partią pragmatyczną w stosunku do Ślązoków. Nie ma nic przeciwko decentralizacji państwa, bo też są za tym, żeby państwo było zdecentralizowane, żeby samorząd był prawdziwym samorządem, a nie takim malowanym jak Etera, który musi wszystko jeździć do Warszawy po prośbie, aby to było tak, że to w Warszawie produkują dobrobyt, a psin co prawda. Ludzie produkują dobrobyt i powinni z tym dobrobytem zarządzać. Nie? Bo kto wie, jak najlepiej wydać pieniądze? Polityk, który wydawał cudze pieniądze? Czy obywatel, który wydawał swoje pieniądze? Ja myślę, że obywatel, który wydawał swoje pieniądze. A jak te pieniądze są jak najbliżej obywatela, to są najbardziej racjonalnie wydawane i nie da się tak zachachmęcić, jak chachmęcą w Warszawie. Nie? Bez to my są w PSL-u, bo PSL potrzebuje nos, szczególnie w województwie zwanym śląskim, i nie ma nic przeciwko temu, żeby powstało województwo górnośląskie. No to mamy dogadane z nimi. Szanują nas, przynajmniej na razie. Jak nie będą szanować, to my tam, ani mnie tam nie będzie. Ale na razie jeżdżę. Jest szansa z nimi mieć coś do powiedzenia w Warszawie. Jest szansa z nimi wygrać bardzo dużo w wyborach do samorządu, szczególnie do sejmiku. Bo oni obsadzają tę największą część województwa, które jest nieśląskie, a my mamy dobre wyniki w tej części, jak są Ślązoki, jak jest dużo Ślązoków. Zresztą w PSL-u też są Ślązoki. Jest paru Ślązoków, tak jak się zdążył przekonać, i którzy poradzą gadać, i którzy myślą jak Ślązoki. I no oni już w tym PSL-u są odzowdy. Bo PSL ma
od samego początku istnienia państwa polskiego historia, no a Ślązoki Razem, czy jakieś inne partyjki dopiero powstały niedawno, a oni już chcieli działać w partii, wcześniej działali w ramach PSL-u. Także PSL z nas nie zrobi z mnie PSL-owca, no i oddaliby da Ślązokiem i by miał swój rozum, swój ogląd świata. Dobra, to teraz byłoby na PSL. Teraz co to jeszcze mam? Pan jako nieliczny wśród śląskich autorytetów pokazuje mądrość, klasę i zdrowy rozsądek. Dziękuję za te słowa, bo czasami mi się zdawało, że tej klasy mu trochę za mało. Ale jak mnie tak ktoś postrzegał, to znaczy, że nie ino ten, co mi to sam napisał, albo ta, co mi to sam napisała. Żeby nie wierzył pan za bardzo rocznikowi, tak delikatnie ujmując, bardzo się różnicie. Ja wiem, że tam na internecie opluwają rocznioka, hejtują, znam te sprawy, no powiem jedno. Ja bardziej ufam byłemu TW, jak tym TW, którzy są teraz. Zdobą sobie sprawa, że można we Ślązokach Razem też jest ktoś, kto łazi kapować i robić mi podgórka. No ale cóż, Andrzej już nie będzie łaził, bo się rozsparzył. Jakby był TW, to by nie klepał biedy i no miał dobro fucha, synekura. Tak, wszystkie TW, patrz, nawet pan prezydent padali, że w Sądzie Najwyższym są jeszcze sędziowie, co za komuny się wysługiwali. No ale on, są tam takiego sędziego posłu. No pierdoła jeden, to co, Smarkaty był wtedy, no był Smarkaty. Ale teraz już powinien być na tyle dojrzały, że powinien wiedzieć, co robi i kogo tam mianuje. Także ja będę współpracował z Roczniokiem. No ale wiecie jak to jest. Uważać i tak byda. Tak byda, bo muszę przede wszystkim ufać, ale i sprawdzać. Jak padał klasyk. Nie wiem, nie powiem wam skąd to, bo byście powiedzieli, że to też jest z tej strony. No i tu jeszcze pisze taką jedną ważną rzecz. Czas pokazał, że żadna partia nie zrobiła dla Śląska nic, by przybliżyć go do autonomii. Ale za to udało im się zwadzić Ślązoków. To jest prawda. Swada między Ślązokami jest z kuli tego, że partie, taka jak Platforma Obywatelska, złamała przynajmniej 3 umowy ze Ruchem Autonomii Śląska, którego był kiedyś członkiem zarządu. A część zarządu Ruchu Autonomii Śląska zrobiło taką rzecz jak nas na trit, zadzwonili, poprosili o papier. A ja zamiast dać im papier, dałem im kopa. Im się to należało. I nie żałuję, że ich nie ma. Ktoś powie, bo nie ma reprezentacji Ślązoków. Przed tym też nie było reprezentacji Ślązoków. To oni reprezentowali siebie. Nie zrobili nic. Nic do kultury śląskiej i do języka śląskiego. No przecież oni nie poradzą go dać. Bez to nie mogli zrobić. Albo nie używałem tego języka na co dzień. A poza tym się zdawało, że już pombuczka za nogi chcieli, bo ktoś im dał limuzyna i szofera. A to nie na tym polegało, żeby mieć limuzyna i szofera. Polegał na tym, żeby coś robić. A największy leń, jakiego w życiu poznał, teraz Hidur przebrzyzo, że go wykopał. Mu się leżało. I to by było w tej sprawie. Mam do was jeszcze jedna rzecz dzisiaj, bardzo aktualna. Ktoś powie, czemu Leon nie idzie i nie protestuje? Wolne media, wolne media. A co wy myślicie? Mamy wolne media? Wolne media mamy? TVN jest wolne? TVN jest w zmowie. Ze wszystkimi mediami, które zrobią za bambuko. To jest taki dobry policjant, zły policjant. Gorszy policjant, lepszy policjant. A wszyscy rozumią bambuko.
Wszyscy nos cyganią w najważniejszych sprawach. Ściemniają. Byleby się dawali okraść. A ta Lex TVN, szpryciul z Żoliborza, wciepnął ino po to, żeby schować, jaki zrobił budżet. Jak to jest cygański budżet. Jak likwiduje demokrację. Jak to można wziąć i powiedzieć posłowi, ty nie śmiesz welować. Jak to można wziąć, kupować głosów za to, że powinni iść do pierdla, to się ich trzyma na ławach poselskich, byle welowali tak jak Jokorza. Przecież ten budżet to jest woła pomsta do nieba. Budżet! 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 A nie wolne media. Bo to nie są wolne media. Wolne media będą wtedy, jak taki tupek jak ja przyjdzie, powie chcę mieć tu taki wycinek do telewizji albo radioka, fali, wiele bym płaca, 500 zł, 1000 zł i mogę tam nadawać, zarezerwował. A nie, że jakoś Rada Mediów, jakieś tam cenzury. Przecież teraz nawet cenzurują YouTube'a, Facebooka. Nie widzicie tego? I to są wolne media waszym zdaniem. Ja wiem, że na przykład zlikwidują TVN, potem Polsat, wykupią Polsat, wykupią TVN, wykupią jeszcze jakieś reklamy we Facebooku i na YouTubie i będą tak mieszać, jak będą chcieli i zrobią wszystkim siano z mózgu, woda z mózgu. Że no tak dawajcie dali wmawiać. No, ja może tego już nie dożyja, ale będzie jeszcze gorzej jak za komuny, ty pierwszy. Obejrzycie, potem wspomnicie, jak jest. No to już jeszcze raz. Oby w nowym roku przestało to iść w złym kierunku, a zaczło iść w dobrym. No to już z pomboczkiem, do już zaś.